Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Элчано, Ӏалайхиссалам, аьлла вайга боккха а боккхуш, цуьнга хаьттинчу хенахь: «Нахах уггаре диканиг мила ву?» Цо элира: «Дог цӀандинарг а, бакълуьйш мотт берг а». Бакълуьйш мотт берг хӀун ду кхета тхо, хӀай Делан элча? Ткъа дог цӀандинарг мила ву? Элчано, Ӏалайхиссалам, элира тӀаккха: «Иза Делах кхоьруш цӀена верг ву, даг чохь хьагӀ, гамо, цабезам доцург ву». И тӀех хаза куц, иштта дог цӀена хилар вайгахь кхио а, вай дегӀан марздан а деза вай. Мархий баттахь къаьсттина вай дерриге дахарехь и хилийта. Вайна хаа деза, нагахь адам ялсаман ниӀматаш чам баккха лууш далахь, дуьнен чохь дог цӀена хила веза иза. АллахӀа ялсаман охӀлун масал далош ма аьлла: «Оха дӀаяьккхина церан дегнаш чуьра хьагӀ, вежарий хир бу уьш, маьнгеш тӀехь дуьхь-дуьхьал бирзина». Суфьян Абу Бишаре хаьттинчу хенахь, асхьабийн, царна тӀаьхьабаьхкинчеран Ӏамалшах лаьцна, цо элира: «КӀеззиг Ӏамал йора цара, йоккха ял хилар царна». Цуьнга хаьттира: «И муха хир ду?» Цо элира: «Церан дегнаш цӀена хиларна». Вай элчано, Ӏалайхиссалам, чӀогӀа терго йора оцу балхана. Цо алара: «Цхьаммо кхечу асхьабах лаций соьга хӀумма ма алалаш, шун юккъе дог цӀений волуш аравала лаьа суна». Элчанна, Ӏалайхиссалам, чӀогӀа ца дезара цхьамма шен вешех лаьцна цхьаъ дийцар, цунах лаьцна шен даг чу хӀума дарна кхоьруш. Цхьана дикачу стага дуьйцу: «Со вара цхьана мажлисехь, цхьа стаг хьахийра цигахь, цунах лаьцна диканиг олуш. Оцу мажлисехь вацара иза. Суна чӀогӀа лиира сайн мела хиларе сатуьйсуш, и хаставар дуьйцуш хилла долу къамел цуьнга дӀакхачо, хӀунда аьлча хьакъ вара и цунна». Дог цӀена хилар сийлахь деза доккха Ӏибадат ду. Ахь сацам бе, дог цӀена хила, хьо хир ву хьуна тӀаккха нахах уггаре диканиг.